Abi bu ne ya? Vallahi zamanlamam şahane. Oğlum siz hiç mi boş durmuyorsunuz? Koş. Ne oluyor lan? Lan koş işte koş. Emre şiddet yok. Emre şiddet yok. Kapat gözlerini. Atarım seni aşağı. Oğlum bir susun lan. Bağır daha yüksek bağır. Bağır. Allah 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 Allah, kaybedecek zamanımız var mıydı Naz? Kaybedecek zamanımız var mıydı? Şu halimize bak. Vallahi ben yerinde şiddete karşı değilim. Yaşa. Dur 2 dakika ya. Hasan buraya gel.